Николай Леонидовичлэн нимыныз, директормылэн нимыныз ӟечкыламы потэ тӥледыз. Таӵе вунэтонтэм нуналэныды. Сӥзиськом тӥледлы ваньзэ, мае туннэ веразы ни. Та картинаын возьматэмын лудӵӧжъёс, со лудӵӧжъёслэн сямен котьку мед луоз лобась мылкыдды. И пиналъёсты, вӧзысь пиналъёсты котьку тӥледыз шумпоттыны мед быгатозы. Сӥзиськом ваньзэ умойзэ. Казано эшъёс но лыктэм куноос. Тӥ дорын куноын Игра ёросысь Сэк культура юртысь ветеранъёслэн народный хорзы. Сӥзиськом шуд, шудбур, тазалык но капчи мылкыд, азьланяз туж бадӟым азинсконъёс. Ӟечкыласа кузьмаськом таӵе ичӧтик гинэ кузьым. Валентина Григорьевна Сопьякова ачиз лыктыны ӧз быгаты, передать карыны косӥз. Эн на кошке татчы. Тань, та вычи сувенир мон тӥледлы вайи. Татчы сяна. Тодады вае. Али но синвуэ потӥз ини. Мынам сямъёсы та вань будозэ. Асьме чеберма итаммаз сяська. Соин сеп палъёсын со туж чебер будэ. Нимысьтыз тулыс сяська ӝужан вакытэ ми ортчытӥськом фестиваль, «Италмас» фестиваль. Отчы лыкто пӧртэм гуртъёсысь тазьы кырӟаны-вераны яратӥсьёс. Ой, «Италмас» сяськаен герӟамын милям али усьтӥськем выль музеймы. Со сярысь тӥ тодӥськоды луоз ини. Котькуд газетъёсын гожъямын, российской газетын но вал. Бырем гуртъёслы сӥзьыса ми дасямы музей. И со музейлэн тоже нимыз герӟамын «Италмас сяськаен». Туж витиськом тӥледды но, котькуд нунал ми доры, котькуд нунал кадь лыкто ми доры со музее учкыны, музеен тодматскыны. Толон гинэ ми дорын вал. Толон гинэ вал ми дорын Годья, Яков Годья районысь машинаен лыктэмын вал. Тӥни но, тӥни. Кутскиськоды, пукиськоды, машинаен лыктӥськоды, адӟоды, кыӵе со быдэс странаямы нырысетӥез музей лыдъяське. Сое ми гинэ ум ужалэ, со бордын ужазы, ну, пӧртэм Самараысь но, Нижний Новгородысь юрттӥсьёс вал. Так, со сяна, и ӟардон, выль ӟардон ке вань, италмас но ӝутӥське. Вот соин ми герӟаса тӥлед ӟардонэ ветлӥсьёслы пичи гинэ италмас сяська кузьмалом. Вань, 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 вань. Лыктэлэ ай кин. Ӟардон ансамбль. Ӟардон, ӟардон. Ӝог, ӝог, писа. киське, улё киське, шуисько вал. Люкиськонъёс ар вылынтэ, минутэн, часэн вылэм. Люкиськонъёс ар вылынтэ, минутэн, часэн вылэм. Самоваре одӥг гинэ уг быректы чай гинэ. Кусыпъёсмы туж шыръёкын, тарлысьтын уг лу чай гинэ. Кусыпъёсмы туж шыръёкын, тарлысьтын уг лу чай гинэ. Ми туннэ лыктӥмы, ми туннэ юри лыктӥмы тӥледыз ӟечкыланы. 15 ар со вакчи сюрес ӧвӧл, со туж кулӥсь, туж кузь сюрес. Трос интыостӥ ортчемын тӥ, трос калыкен тодматскемын, туж трос ужрадъёс ортчытэмын. Но мон туж, Юлия Николаевна верамезъя, кивалтӥсьёстылы паймисько но данъяськисько, сыӵе тӥляд кивалтӥсьёсты, тӥледлы котьку но ӧзады матысь эшъёс луо шуыса. Вот азьланяз но мон сӥзьысал котьку но сыӵе егит кивалтӥсьёс, мӧйы калыкез мед данъясалзы, артэ ваче ке кутскыса сямен мед мынысалзы. Семьяды котьку но ӟеч улон, яркыт шунды, выз инбам. Ваньдылы тазалык, байлык, шудбур. Кӧня ке мон верало, кызьы мынам тодматскиз мон та «Выль ӟардон» коллективен. Татчы лыктылэм мынам туж матысь ӵош ужам эше, Дэри ёросысь Моторина Раиса Константиновна. Со шуэ: Зоя Михайловна, мон ветлӥ Выль Мунья гуртэ, кыӵе район шуисько, Пурга ёросэ, шуэ. Мон паймыса бертӥ Пурга ёросысь Выль Мунья калыклэсь, шуэ. Ой, мынам мылкыды лыктӥз, мылкыды ӝутӥськиз, но мынам табере до того тодматскеме потэ, мон ачим витешысь. Но мынам всё равно тани та «Выль ӟардонэн» тодматскеме потӥз. Табере мон жингыртӥсько Юлия Николаевна Моторина, мыным телефонзэ сётӥз, жингыртӥсько Юлия Николаевналы: Юлия Николаевна, мынам тӥлесьтыд пукон коркадэс адӟеме потэ. Но лыктэлэ со, шуэ, ведь, лыктэлэ. Табере огпол жингыртӥз, ӧтьыса: Юлия Николаевна, ми лыктыны ум быгатӥське. Кык пол жингыртӥз, ми опять лыктыны ум быгатӥське. Куинетӥяз жингыртэ, милям опять мар ке но амал. Нылъёс, шуо, куинетӥзэ адямиез асьмемыз ӧтё ни, али ке ӧн мынэлэ, асьмемыз больше уз ӧтё ни. Вот куинетӥ ӧтикуз ми соос доры лыктӥм, ми Пирогуртын но удмуртъёс уло, ведь тани Выль Муньялан но удмуртъёс уло. Но соослэн мылкыдзылы ми копак-копак паймыса бертӥмы. Вот со мылкыдды тӥляд ноку но медам быры, та Пурга калыклэн весяк таӵе ик кошкись шурбу кадь мед луоз. Туннэ ми сюлмаськом на вал лыктыны асьмелэн элькунысьтым, Удмурт Элькунысь тодосчи Болдырова Вера Георгиевна. Ми ӝыны час возьмаса сылӥмы, туннэ асьмелэн городын бадӟым праздник, со сэрен ми сое вайыны ӧм быгатэлэ. Остановкаын возьмамы, но кыӵе но транспорт уг лыкты центрысь вокзалэ. Туж бадӟым салам солэсь тӥледлы, ӟечкыла со, озьы ик шудбур но тазалык сӥзе, кузьымъёсыз но ачиз городын. Удмурт сямъя милям тӥледлы сётэммы потэ туннэ. Пӧсь табань ваимы ми тӥледлы. Но котьку но, котькытчы но мыныкуды, сьӧрады но нуны мед луоз, дӥськутды котьку но али кадь ик чебер мед луоз, чилясь мед луоз. Утюг. А мынам ещё вераме потэ на, мон эшъёсме представить ӧй кары. Таиз тани ми кельтымна ансамбльёс, тани милям кусып тупатӥм бере Выль Моньяын, милям табере художественный руководительмы но лыктэмын Пирогуртамы, Алексеева Диана Игоревна, Выль Моньялась. Ми туж данъяськиськомы. Ми шумпотӥськом, что милям табере бордамы ужасьмы вань ини шуыса. А таиз милям депутат, районысь депутатмы, тоже Ардэ гуртысь, Шорын Юрись, Баталов Борис Евгеньевич. А таосыз тоже, мон, мынам так кадь ӝожмиз вал, конечно. Выль маине пе ветлӥллям, мон но ӧз вералэ. Вот со куинь пол. Если верасал ке, мон вайысал соку ик. Ӧз вералэ мон со. Мынам но туж бадӟым тау шуэме потэ. Монэ тросэз уг тоды дыр Алексеева шуыса, мон алигес бызии ай, мон Михайлова вал ай татчыозь, Михайлова Диана. Дышетски мон татын, будӥ мон татын. Пичи дырысеным адӟи та «Выль ӟардон» ансамблез, со шоры учкыса мынам пыжаз дыр сюлмам со кырӟанъёс, со обрядъёс. Туж тау бадӟым шуэме потэ, тӥ соосты быгатӥськоды ай возьыны, трос гуртъёс соосты уг быгато ни возьыны. Соос вунэто соосты, нош асьме гуртмы ай соосты туж умой тодэ но туж умой возе. Бадӟым тау тӥледлы. Мон туж данъяськисько, мон туж туннэ шумпотыса лыктӥ аслам вордскем гуртам, аслам коллективеным ни табере. Туж бадӟым тау тӥледлы. Мон туж тулкымъяськисько, малы ке шуоно, мынам дышетӥсьёсы татын пуко, кудъёсыз монэ пичи дырысеным будэмын. Клубный работникъёс, кудъёсыз весяк милемын кивалтыса будэтӥзы. Бабаеным но мон «Выль ӟардонэ» потасько вал, некытчы монэ вал кельтыны бере, соос доры потасько вал. Мыным туж кельше вал. Бадӟым тау тӥледлы, уте сое ваньзэ, сётэ мукетъёсызлы, пинал муртлы со кулэ ни табере сётыны, мед соос ваньзэ сое тодозы, мед азьлань сое ваньзэ нуозы. Бадӟым вормонъёс тӥледлы азьланяз, туж кузь сюресты на мед луоз. Ми тӥледыз туж зол яратӥськом но гажаськом. Бадӟым тау тӥледлы. гажано «Гынӟатон» ансамбль. Сюлмысьтымы ӟечкыламы потэ тӥледыз пичи юбилееныды. Ми сьӧры вуиськыса мынӥськоды, милям туж кырись тырме. Бадӟым капчи мылкыд, юн тазалык, выль сэзь малпанъёс, соосты быдэстыны амалъёс быдэсмозы. Оскиськом, азьланяз но милемын кусып возёды шуыса. Капчи сюрес тӥледлы. Пулэн-Кури ошмес. Гажано Бӧдья адямиос, мынняос, мон Выль Мыння гуртысь, Вавож районысь. Татысь кошкиллям адямиос отчы и Сьӧлтае. Вот мыным кылдӥз улыны аслам гуртам кадь. Соин ик мон татчы с удовольствием ветлӥ, шумпотыса, оло соин но тӥ доры лыктӥсько ке, аслэсьтым чыжы-выжыосме адӟисько кадь потэ. Вито, вань дыр кытын ке но. Утчаны ӧз кылды но, куинь но ӧз утча. Соин ик мон тӥледыз туж зол яратӥсько, йыбырттӥсько. Гурады мар ке но кузёды. Пӧзьтоды. Толон гинэ кутским но, малпам но, соин весь паймиз сярысь. Йырмозгес ужа на юоно, тани таиз тани колокольчик апаймылы. Весь милесьтым куре. Шытыр-шытыр карыса ик кельтыны потэ шуэ. Дима апай, чай. Кытын а? Тыныд шальтыртэ сётӥсько, табере шальтыртыса гинэ эн тодме, Дима. Ой, мон табере уг ни берты весь. Ваньзылы, люкылы. А то весь но милям гармонист но ӧвӧл, о, эктыны кутскиськом, сэрыськем гармошкаен тыпыр-тыпыр кариськом но, шылтыртэмды но потыны кутске сэре но, соос мед шылтыртозы шуыса, соослы туж бадӟым тазалык, шудбур, азинлык, оло мар гинэ, оло мар гинэ, мон соослы сӥзьысал ини но, даже уг тодӥськы ни, мар вераны но соослы. О, табере эктыса ик потоно, всё. Я, табере. Вуиз, кин ке ӧз быгаты кыӵе ке но учырен, муген. К сожалению, соосыз ӧвӧл. Туж бадӟым тау, кӧня ке гинэ ӧвӧл, тырмыт ини та асьмелы огазьын шулдыръяськыны. Сыӵе кыдёкысь шаерысь Георгимы вуиз ай милем, самой дуно адями тоже. Георгий, тодӥськод на дыр, Каменск Уральскын ми выступатьтӥм, Ревдаын карим, Дегтярскын карим. Трос, трос. Каменск Уральск куксо самой. Я. Ми одӥг гинэ кырӟалом на, собере потом кукон коркамы сиыны-юыны. Татын эктыса басьтыны, наверно, чакне. Браво! Тебе место. Садись, садись. Так это просто общая видеосъёмка. Я, я.